Tini chwng je jaga bwchai tongo, chwng uansuknani jora, chobani jora, chwng dopha thaksa jodi khlai manya hwnkhe, chini thinang belai chaya, chwng jotono sio. Hothat khlai potrika pori tini nugo, Tripura sorkar 38,000 borokno chakri rwnai. Thwi tongmani 4.5 bochor BJP sorkar borokni rang lutpat khlaiwi thwi tongo borokni development ni bagwi. Hothat saklai tak bwchai sao 38,000 borokno chakri rwnai. Khub kaham kok ridi. Ani proshno tangwi 38,000? আমি বিজেপি সরকারকে প্রশ্ন করছি, কেন 38,000 বেকারের চাকরি হবে? 8 লক্ষ বেকার tongo Tripurao, 8 লক্ষ বেকারের চাকরি কেন হবে না? Abo se chini proshno. Nwng vote phaikhai kok kwtal kwtal mano. 2018 salo ha sakao BJP party ahai borokno thokoknani bagwi tamo protishruti riya tong? Nogo nogo nwngjaknai twi kaham mannai ha phaikha. Nogo nogo rojgarni bebostha wngnai wngkha wngkha. Shesh porjonto jonogonni proshnoni jobab ri manliya, mukhyamantri swlaima rwkha. Mukhyamantri swlaima ki chini dabi de abo? Tipra Motha de dabi khai na Congress dabi khlai? BJP nijeno sika, 4.5 bochor Tripura rajyo mungsa khlai manliya. Sudu Delhi ni puisa tubukha, Delhi ono lut khai tlang thangkhai. Tabuk borokno thokoknani bagwi sao, 38,000 bekar chakri hobe. O char goriya obo, abo lilam phainai phaiye. BJP ni kaijakya borjakya sola twiwi pakok phainai orbo. जनजाति के लिए हम तो सोचता है, जनजाति को आगे बढ़ाना है। नौकरी चाहिए आपको, पैसा चाहिए, पैसा ले लीजिए। Tangwi omo hai khaba tabuk. Karon BJP rok sika, JP Nadda jedino phaio Khumulwngo, Tiprasa rok JP Nadda ebong BJP no Khumulwng dukan rwnai rok dukan bondo khai jobab rwkha, BJP chwng naiya, chwng Greater Tipraland se nango, Greater Tipraland se chwngno ma rwnai. 1.5 koti taka rang khoroch khaikha BJP, ang protyek jonosabha sawai. Borok 40,000 borok jono jomayet khainani bagwi BJP had spent 1.5 crore, kintu 4,000 phano borok subung maliya. JP Nadda joli jakmang, joli jakmang Tripura yakarwi thangwi Assamni Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma nogo thang saikha, आने वाला चुनाव में बीजेपी एक भी सीट नहीं जीतेगा त्रिपुरा में, hinwi thang saikha. Abono gap makeup puron khainani bagwi miya BJP ni chinton boithok khlaikha bung hai se. Khwnai gwnang BJP neta thangmani jotoni bokhorokni khwnai uri joto talka kuphur nohor phainai khe hai se. Chinta khaimang khaimang hai se. Emon chinta khaikha. Chinton boithogo saka borok যে আমরা 60-এ 60 জিতে একা সরকার গঠন করব। আমি বিজেপির নেতৃবৃন্দদের মান্দাই কেন্দ্রে দাঁড়িয়ে চ্যালেঞ্জ জানিয়ে বলছি, 2,000 কোটি টাকা খরচ করুন, মান্দাই বিধানসভা কেন্দ্র আপনারা হারছেন। Norok oro jiti maya hai. Bahai khe saito sai kha ba? Bahai khe saito sai kha ba? Oro borokno boyanbaji khlaiwi, borokno kok kaham kaham khwnarwi, BJP je borokno vote adai khainani chini thansani thani takhukrok abo manya. বিজেপিকে আমরা বলছি, আসুন, বরঞ্চ আমরা বলবো তিপ্রা মথা, আমরা সার্ভে করিয়েছি, একা তিপ্রা মথা 35টা সিট দখল করে আমরা ক্ষমতায় আসছি আইতে। Kasui makai no kasu de. Boro tongba bongni. Village committee nirbachon khlailai. BJP jodi sahos tongkhai, Tipra Motha jodi kiriya hwnkhe village committee nirbachon rwkhamu. Agartala Pura Porishod nirbachon wngo, Nogor Panchayat nirbachon wngo, duniyani somosto by election wngo, village committee election khairikya tangwi Tipra Mothano kiriyo hai. 587 ta village committee o nirbachon khe BJP bo sio, BJP নেতৃবৃন্দরা জানেন, 400টা ni উপর village committee Tipra Motha বিনা প্রতিদ্বন্দ্বিতায় জয়লাভ khainai, abono borok kiriyo hai. Riraiya nirbachon. Tabuk khai High Court jokhon rai rwkha, na village committee নির্বাচন করতে হবে, গণতান্ত্রিক borokni অধিকার, abo village committee ni bisingtwi je phaio, borokno norok nirbachon khlaiwi chairman member chongwi ma rwnai. High Court ni raino kirikha, tabuk High Court no porjonto thokoknani bagwi boroni kaisa NGO no rwui petition khlai rwkha, jotodin na porjonto Mizoram ni phainai chini a Tiprasa takhuk chwngno village committee nirbachon ni age voter talika o enrollment khlaiya khe nirbachon ta khlai. আমার প্রশ্ন, বিজেপিকে আমার প্রশ্ন, nwng tini chini Tiprasa phainai Mizoram ni borok rokno boro boro toninani project se complete wngya kho. A project tini BJP jebhabe khlai tongo, tei 10 bochor bo abo complete wngnani sombhabona nukya hai. তাহলে কি বিজেপি বলবেন যে mo enrollment paiya sak village committee-o করবো না, বিধানসভা নির্বাচনও করবো না? Bidhan Sabha o khe borok abo saglak, karon Bidhan Sabha o khe wansa rokni manthai soktaini bepar tongo, ar village committee o khe sudu Tiprasa rokni manthai soktaini bepar. Bini bagwi chini no khai khlaiya, bongni phukai khlainai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwngno ang sana muchungo. Thansa no chwng ma tongnai, thansa no chini phan, thansa no rang phano paiya. Chwng jodi thansa kwrwi khai, chini borok JP Nadda phaiphuru oro 40,000 Tiprasa nok nukhamung. Kintu Bubagrani thansa, Tipra Mothani thansa o BJP ni 1.5 koti rang no bo chwng porasto khlai matro 2-2.5 hajar borok bara Khumulwngo chwng rohorliya. Omono thansani phan. Tabuk phaidi, onek borok swngo, ma mano ba Greater Tipraland? A swngnai rok ang ma sao, Greater Tipraland Tripura rajyo o 2023 ni nirbachon no BJP ni kousholi baj rok, BJP party ni koushol, Tipra Motha ni koushol ni thani borok harenai. Karon Tripura rajyo tini je poristiti o chwng thansa wngwi bwchai tongo, na BJP, na Congress, na CPM, Tipra Mothano yak romyai kwtal sorkar 2023 o wngmaya. O jaga bwchaui chwng BJP no sanai, Congress no sanai. Agar chini sahajyo nong dorkar, thinango jodi Tripura o sorkar kwtal tubuna hwnkhe chini Greater Tipraland ni chukti norok ma khainai. Mono se chwng chini bukhuk chwngno, chini takhuk chwngno ma bujoknai. Greater Tipraland ma mano ba? Greater Tipraland manna maya nini bwkhao se. Nini thani se hai se. Tini Jagadish Debbarma, BK Rangkhol, Animesh Debbarma, Maharaja Pradyut, hajar hajar chini warrior rok masano masaya khlai, chamano chaya khlai, satungno satungya khlai, chini proitek warrior tini juddo khlai tongo. Mo juddo 2023 ni nirbachono jodi chwng BJP bai chukti khlai mankhai, chini Greater Tipraland obossoi Tripura o phainai. Bubagra aboni bagwi sao, हम कुछ ना कुछ देके जाएंगे, Akuchra kuchra ba nwng ang thangnani. Tini chwng ADC haphang phaiwi chairman chini oro achukjak. 10 din discussion nangnai, 8 din na 7 din thangkha. 3 din discussion ni pore chwng 2000 police langnani kokno chwng sao. Paisa kahan se aayega, kaun dega, chwng aboni parwa khlaiya. Chwng sio, chini ADC twi gari laio, ত্রিপুরার সমস্ত নাগরিককে আমরা বলছি, chini ADC ni khaklap twi malwi thangmani, joto truck gari thangnai, joto bebsari gari, mal gari thangnai, protyek mal gari no tax nahanani odhikar TTAADC ni tongo. Ebong jokhon 2000 police rwui gate swnamwi jokhon protyekta highway, protyekta road o chwng chini police bwchari tax collection khaiyano 2 theke 3 hajar koti taka tax protyek bochoro chwng collect khai mano, aro 2000 police ni beton chwng aro rwi mano. Bini bagwi tini jara chong tongnai chini takhukrok ADC phaimani pore biko angle mungsa ban manya khoi. Bekti mannani kok ya takhukrok. Bektini bagwi uansukman joraya. Bektini bagwi uansukma jora phainai. Jedin mukhyamantri chini wngnai, montri sabha chini yago wngnai, police military chini yago wngnai, bekti sartho haino phainai hai. Tini uansarok naidi. Phaide phaide tini itbatta nugo. Koita itbatta Tiprasarokni tong hai. Chini borok itbatta kwrwi. Koijon wanjwi buma bupha jaga jumi gwnang wngwi borok itbatta khulukha. Nini Tiprasani jaga lease o naharo itbatta khuluk. Bank ni rang naharo, bank ni rang bai nini jaga no lease naharwi tini itbatta khulugo. Sorkar, prosason, mukhyamantri, montri sabha bongthani tongwi rang kwrwi bo rang gwnang mano. Chwng a din tubuna hwnkhe Greater Tipraland nangnai. Ar Greater Tipraland tamo? Khwnakha joto borok, chini joto boktarok sao, hajar hajar boktita wngkha Tripura o. What is Greater Tipraland? A Greater Tipraland wngkha chini borok mukhyamantri wngnai, montri sabha chini wngnai, chini police wngnai, chini kok bai chini ha cholinai, mono Greater Tipraland. Mono mannan bagwi chobao ja ja khlaina nangmani chwng ma khlainai. Agami Durga Puja ni pore dawaisa chwng hajar hajar borok Delhi o thangwi Narendra Modi Pradhan Mantri ni bwskango thangwi dawaisa sagunai, "No rest if there is no Greater Tipraland." Chwng Delhi dhorna di sri gunai. Mani bai Bharatborsho ni kwbangma rajyo tini Tipra Mothani Greater Tipraland no sikai. Telangana hai rajyo chaloknai TRS party tini siu. Delhi sorkar chaloknai Aam Aadmi Party ni sorkar chwngno siu. Maharashtra o kwbangma bodol tongo. Congress hai bodol, Sonia Gandhi, Rahul Gandhi ni dol rok tini sio Tripura o tangwi Greater Tipraland na. Tini chini je je takhukrok bukhukrok tabukbo Greater Tipraland no chajakyai, "Dil diya hai jaan bhi denge, hai watan tere liye" hinwi rwchap tongnai rwna ang ma sao. Gan rwchapwi, rwchapmung rwchapwi, boton ni thani phaiya hai se. Gan rwchapna kwrwngno khe cinema o se tlang rwchap rw hai se. Gan rwchapna kwrwngrokno khe o Goria ter phuru horo rwchapnani bagwi bara tlangwi rwchap rw hai se. Kintu choba khainai borokrok buini uklok uklok himwi choba khlaiya. Arino mechenwi, phatarsarokno mechenwi, "Dil diya hai jaan bhi denge, Greater Tipraland tere liye" hinwi rwchap mankhai se, o Rai Kwchak Rai Kosom song thangwi Burma deso juddo khlai mayung kuphur rom twi soro Goria mwtai phaio. Chwngbo ekdin o Bharatborshoni sorkarno bujogwi choba khlaiwi Greater Tipraland twi mankhai se, "Dil diya hai jaan bhi denge" a gan thik jaga sogwinai. Abo khe nukmani chini Bwrwi rok chama thwi kanlai se, kirton khlai twi se tamlai siblai se. Ha? Agi kirtono Hare Krishna rwchapma nugo, kirtono sin se take dil diya hai jaan bhi denge Kokborok bai se abono onubad khlai se rwchaplai se. Tamo kha bo rwkha, ha? Jaan bo rwnai o ha ni bagwi. Bo ha bui sek se bai kaise yang Jirania ni phaite phaite Mandai jora kwrwng tongkha. Ayang bo thangte thangte nai nai di. Lolit Bazar jora kwrwngwi tong hai. Chwng bai chwng tonglaima jaga misi kasa twi chai sik hai se. Tripura ha bwrwi naithokni mwkhang hai tongma nagi hai se. Ayang bo thangdi Tiprasa, yang bo thangdi Tiprasa. Tabuk bwrwi naithokni buma khango misi kasawi thupu thapa hai wngkha hai. Kwrwi kha Tiprasa. Yang thangdi aro bo kisa wanjwi par wngma thango. Khumulwng thana se mannaini wanjwi bwlwng kaima thangnai. Bono bo chwng chaitogwi tongo. Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng bahai khe lama swnamnani chini road map choliwi tongo. Emon din phainai next 2023 o jodi chini muchungmani sorkar chwng gothon khai mankhai, phatarsa jaga kaphikyawi Tiprasa bwlwng bai Tiprasa bwlwng lama tanwi chwng phunuknai, chwng bono tei kirina kwrwi khai se, mobo chwng khlainai. Takhukrok kok sanani to kwbangma saimano, jora bo chini thani kom, chini pradhan bokta, mo elakani no chini senior most leader, council ni chairman, obo kok narwknai. Tobe mo kokno no chwng bar bar ma sao je tabuk jara bujiya tongnai rok, borokno bujoknani nini ani chini jottoni daitto hai. Chwng je swklwkjagwi tongmani, tini ontoto PhD khainai cherai khoroksa thani phaio. Je bini PhD thesis se thansa, thansani upor se PhD khaikha, ang obak wngkha khai. Ebong bo jokhon swngkha, bini proshno swngkha, a proshno o je je jobab bo sinai, bo sabo UGC bai recommended PhD thesis, mo thansani PhD research ni bisingtwi Bharat Sarkar kintu sinai, what is thansa? Thansa is not politically thansa, socially chwng thansa wngwi phaikha. Norok nukna koyek din age Jampui Hills o thangwi chwng 75 family chini Mizo takhuk tei bukhuk chwngno Tipra Motha o join khlai rwkha. And I am proud to say, Mizo brothers and sisters in Jampui Hills, borok badino saka, even Mizos are Tiprasa, chwngbo Tiprasa ta, ni sawai. Ang hwnkha hai, you are from Jampui Hills, bahai khe nwng aswk Kokborok srai srai. Ang MBB college o thangwi bisik tham porikha, aphuru ani joto friends rok Tiprasa borok bai 3 bochor no ang Kokborok o pakka wngwi thangkha. Ar chwng Mizo rok bo chwngbo Tiprasa ta. Bo se sawano sa, oro Tripura hao phatarsa rok bagwi kirima singcha hinwi sa. Tini Mizo hai community borok porjonto ao chwng Tiprani bwsa, we are all Tiprasa hinwi phaikha. Nwng Mandaio tabukbo batima hai mwkhang twilaiwi kubuni dol khai dam sinai hai se. Asa bagwi tongbo takbo. Tei waisa agi TUJS Congress no porasto khaiwi tawaisa sorkar phaimani hai, tawaisa ba chokro guri tei phai tei nai thong hai. Ang sawa neta rokno 4.5 bochor CPM party ni neta rok bamtwk twi nogo se sutwi borok hai kirijak man hai. Misil se khairak li hai. Koyek din age ang Notun Bazar Malbasa kendro o thango. মাত্র আমি বলছি, আমি সিপিএম কে গালাগাল করছি না, কিন্তু আপনাদের ভূমিকা ছিল 16 জন এমএলএ তৈরি ত্রিপুরার নির্যাতিত লাঞ্ছিত মানুষের পক্ষে কথা বলার দায়িত্ব আপনাদের ছিল, কিন্তু আপনারা কি করেছেন? বাড়ি ঘরের মধ্যে বামতুক নিয়ে আপনারা পেচ্ছাপ করেছেন। নষ্ট হরা দিয়া। 50 jon borok slogan rithang CPM ni. Sipai Bangla simi se 100 jon guard ritlango. সর্বনাশ। এক সময় যারা village committee ke 100% ADC o birodhi se kwrwikha, aswk jidi laikha haise. Kebo VC member, kebo oncholni sompadok, kebo ba district ni, jelani member, bazaro CPM bai CPM bulai khe, are সর্বনাশ, nwng bahai khe ekjon VC member no onchol sodosyo ba bui tongkha hinwi ma swkak lai bai. Amswk party no torjak kha borok. A party kwmai tini flag twiya porjonto kiri khai. CPM rok Agartala michil khai YouTube o phunugo tabuk. Poschim Bongoni koyekjon bwrwi twi oro boktita ri phaio. Changa khainani bagwi CPM ta waisa phainani. CPM te phai manya. Tangwi CPM Agartala o 30,000 borok khai phano protyek Bidhan Sabha kendro 500-600 borok tong phuboni. A 500-600 borok o Mandaini nokhor kai sao khaklap samani kisa doctor jayani naijaknani tongo. Yang lo Jirania thangkhe dress pal togwi sida phung phung khaklap sama khe kwrwi. Borok thangkhe CPM misilo hinjak. No phaiphru kai tawi sao Jirania simi kai yak ri phainai. Hai dara borok thang phainai doctor bai naijak phaimani bisi khaklap subida liya. Amtwi khlai vote jidi maya, thansa ono vote rinai borok, ebong 2023 ni chobani bagwi norok tiyar tongdi takhukrok. Chwng analysis khairikha, somikha khairikha, somikha bole 60ta seat o jodi Tipra Motha jodi contest khai bwchakhai, alone eka 35ta seat twi Tipra Motha sorkar gothon khainai, o BJP bo swbai. Bo thansano chwng swbai ya khai kwrak khai ma tonnai, rang tubunai, prolobon phainai, chakrini phainai, 5 mas na sini 5 mas hai. 38,000 wanjwi Tipra mili seble, eka Tipra Motha jodi power o thang mangkhai, 40,000 backlog ST ni bagwi eka Tipra Motha no Tiprasa no chakri khai chini. Mo chini bada. Chwng phaima pore, chwng khuo kamno, chini ebano nursing tlang kha, doctor tlang jangnai, agri officer tlang jangnai, engineer recruitment wngnai, tutor tlangjagwi tongo, khumpuino extension khlaijagwi tongo, ephano hospital ni somosto sujug subida telemedicine bisingtwi wngwi tongo. Tamono borok sai tong, Tipra Motha phai tam khaikha. Tipra Motha phaiwi tini Tring hai festival no bondo chuti ghosona khainani abo chwngno mankha, nwng tam khaikha agi? Borokno takhukrok jora nango, power bo nango, power o thangna hwnkhe hano narwkna hwnkhe thansa ma tongo. Bono tini no message, jotono belai belai hambai. Tipra Motha eklok thung, Bubagra eklok thung, Tipra, Greater Tipraland dakti dakti no manthung.